406. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta pecador la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta pecador la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará, y no tendrás más pesar, sino consolación. Realmente Jesucristo vino a morir por nosotros en la cruz. Él ha dado hasta la última gota de su sangre para darnos la salvación. Cuán agradecidos estamos con Él, ¿no? Nos sentimos realmente felices porque Él nos ha dado la vida eterna, solamente por creer en su obra. Así también saludamos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan por las diferentes redes sociales, por YouTube, por Facebook, por Radio Jerusalén también. Y así podemos compartir el amor el cual Dios nos quiere dar y compartir con otros también. Invitamos también a los hermanos que puedan pasar al frente y acomodarse en las sillas, apagar sus celulares y así escuchar con mayor atención la prédica, ¿no? Lo que Dios nos quiere decir. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras de Cristo, digno sea hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje pues debes creer, tendrás que renacer. Hola. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Y también saludamos a todos los participantes. Entre ellos también nos está visitando desde el país de México, imagínense. Es prácticamente como un país, un culto internacional. Era culto unido nacional, pero ahora culto internacional. Amén. Por eso saludamos a los hermanos del Grupo Alba de México, pastores de México, y también el expositor, Pastor Pablo Sin, del país de México, de Misión Buenas Nuevas México. Y entre ellos también tenemos invitados como profesores, ¿sí? Profesores, autoridades como subgobernadores de la provincia Caranavi. Saludamos a todos ellos y así vamos a dar inicio a este culto especial. Amén. Bien, para que Dios pueda bendecirnos también por medio de este culto, voy a invitar al pastor Luis Mario, quien es ministro de la Iglesia Buenas Nuevas Puebla, en México. Adelante, pastor. Hola, ¿qué tal, hermanos? ¿Cómo están? Muy buenos días. Sean todos bienvenidos. Vamos a orar. Padre bueno, Señor, te damos las gracias en este día porque nos permite, Señor, libremente poder escuchar tu bendito evangelio, poder recibir tu guía, Señor, a través de tu palabra, a través de tu iglesia, a través de tus siervos, Señor. En algún momento, como aquel hombre medio muerto, Señor, sin sensibilidad, sin una dirección, y hallados por tu misericordia, te acercaste a nosotros, Señor. Nos lavaste, nos vendaste, nos diste aceite, vino, Señor, y nos llevaste a un refugio, el mesón, bajo la dirección del mesonero. Señor, en este tiempo hemos podido ver la grandeza de tu bendito nombre, Señor, de tu bendito evangelio, como hasta el último de la tierra, Señor, tú quieres que escuchen esta gracia, este evangelio, en el cual solamente por la fe nosotros recibimos la vida eterna. Señor, en esta mañana, que dirijas tú a tu siervo, que pongas en sus labios tu palabra, Señor, y el entendimiento en nuestros corazones, Señor. Gracias te damos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Gracias, pastor. Bien, mientras vayan llegando también los hermanos, poquito vamos a ordenarnos antes, ¿sí? Todos los que van llegando, primeros, desde primeras filas, desde primeros asientos, podemos ocupar, por favor. En este aspecto también ayúdenos, por favor, los de recepción, un poquito más adelante a los hermanos. Y pastor Pablo Sin profundamente nos está compartiendo. Los que han participado del gran seminario bíblico ya conocen, 1 hora, 2 horas. Por eso esta mañana también nosotros queremos preparar, ¿no?, nuestro corazón. Y para esto también apagar sus dispositivos, sus celulares, ponerlo en modo silencio o directamente apagarlo. Hoy día vamos a concentrar en oír, en recibir la palabra de Dios. Amén, hermanos. Cómo Dios también está trabajando, ¿no?, en país de México, cómo Dios se está manifestando por medio de la misión y también por medio de CLF. Para esto voy a invitar también, para que pueda testificar, al pastor Eduardo Arellano Aceves, quien es ministro de la Iglesia Buenas Nuevas, Cuautitlán, México. Invitamos al pastor. Adelante, pastor. Gracias. Hola, ¿cómo están, hermanos? Buenos días. Bueno, damos gracias a Dios por la gracia que nos ha dado de poder estar aquí en Bolivia. Es la primera vez que los visitamos. Nunca habíamos andado a estas alturas. No sé si es por la coca, el té que me han dado, no sé, queremos pensar, ¿verdad? Pero es una bendición estar aquí con ustedes y brevemente quisiera dar testimonio. Hay muchas cosas que quisiera compartir. Yo era un pastor popular. Recibí salvación en el año 2006 a través de leer el libro del pastor Oxopar, El secreto del perdón de pecados. Nosotros estábamos en otra denominación, la iglesia también de Cuautitlán, que les cuesta mucho trabajo mencionarlo, no sé por qué, ¿verdad? Y nosotros recibimos salvación y nos unimos a la misión Buenas Nuevas por la guía de Dios en el año 2015, en el mes de noviembre. Desde entonces formamos parte de la misión Buenas Nuevas, tanto la congregación como yo como pastor nos unimos a la misión. Estos años, a partir de haber conocido, yo conocí del Evangelio, ya llovió en el año 84, 85, y todos esos años pues me la pasé en el Evangelio equivocado, pero gracias a Dios, la historia es muy larga, no tendré yo tiempo en los minutos que me dieron. Pude, leyendo este libro del pastor Oxopar, poder entender la salvación del Evangelio, que ahora el pastor Pablo nos está compartiendo con tanta profundidad, tanto en el Congreso de Líderes Cristianos como en el seminario bíblico que estamos teniendo y que hoy termina. Bueno, una vez que nos unimos a la misión, a los pocos meses, yo tenía una promesa desde que recibí salvación del Señor, Isaías 49, y entre ellos decía, poco para mí restaurar las tribus de Jacob. Y yo entendí, cuando me di cuenta que pues había mucha confusión en la enseñanza que se daba en el cristianismo, en una revoltura de la ley con la gracia. Entonces yo pude darme cuenta que estaba muy mal la situación, y cuando Dios me llamó, me dio esa promesa donde incluía que muchas iglesias iban a tener la gracia que yo recibí también junto con la congregación donde yo estaba. Así finalmente, casi a los 2, 3 meses, Dios cumpliendo fielmente su palabra, 2, 3 meses que entré a la misión, el pastor Pablo Shin, que ya estaba en México, él lleva ahorita ya casi 14, 15 años, ok, 14, 15 años, me dijo, pastor, a partir de hoy se hace cargo del Congreso de Pastores, todavía no se llamaba CLF. Y desde entonces estamos trabajando, desde el año 2016 ahorita, pues ya estamos hablando de 7, 8 años, y ha sido una bendición. Yo creo que ustedes han gozado con la palabra y con el Evangelio. Y hay tantos testimonios de lo que Dios está haciendo y ha hecho a través de todos estos años. Quiero mencionar que no ha sido fácil el camino, porque también hemos tenido la gracia de acompañar al pastor Pablo como encargado del Congreso de Líderes Cristianos en México. El pastor así me asignó. Entonces viajo mucho con él, no todo el tiempo, pero la gran mayoría de las veces. Yo no pensaba venir a Bolivia y el pastor me dijo, sería bueno que usted me acompañara porque va a haber CLF, entonces por eso estoy aquí. Y les dije, en estos años he aprendido algunas cosas y era de lo que quería yo transmitir mi testimonio. No ha sido fácil porque normalmente el hombre naturalmente rechazamos la gracia. El hombre siempre quiere hacer algo, quiere tener su propia justicia. Entonces, en todos estos años hemos tenido gente que nos rechaza, hemos participado en la preparación de campamentos mundiales, específicamente del Congreso de Líderes Cristianos, en varios países como Colombia, como Panamá, como Honduras, como Costa Rica. También acompañamos al pastor a una gira por Europa, por España y Portugal. Y hemos estado en muchos eventos también donde predica el pastor Oxopar, y por la gracia de Dios me ha tocado conducir el CLF y trabajar en todos los preparativos. Y en el caso de México, pues soy el encargado con un grupo más de ministros de poder preparar siempre cuando viene el pastor Oxopar, y repito, estar preparando toda la logística y el programa y estar contactando a los pastores para estar haciendo congresos de líderes cristianos. En todos estos años hemos tenido mucha oposición o rechazo por algunos grupos que engañando a los pastores les dicen que nosotros no tenemos la verdad. No voy a entrar de mucho detalle en esto, pero entonces nos hemos tenido que enfrentar a hablar, a enfrentar, a confrontar, inclusive a pastores que hablan de nosotros sin tener la razón. Pero en todos estos años he visto la gloria de Dios y ha sido una grande bendición en poder ver que con el corazón del pastor Oxopar y en México con el corazón del pastor Pablo Shin, Dios nos ha bendecido grandemente. En todos estos años, algo que quiero transmitir y que es importante, la experiencia. Cuando fuimos a Europa, el pastor Pablo le comentaron los ministros, es que los pastores no quieren aceptar la invitación a participar en nuestros eventos. Y el pastor les dijo algo muy importante: ¿cómo ustedes esperan que los pastores acepten la invitación al Congreso de Líderes Cristianos cuando ustedes no participan en sus actividades? Entonces, en el caso de México, lo que hizo el pastor, dice, ustedes tienen que hacer amistad. Y realmente se ha hecho una amistad hermosa con muchos pastores, que al principio, insisto, por esos rumores, comentarios, inclusive algunos escritos que se sacaban, pues muchos desconfiaban. Pero a través de todos estos años de seguir la guía del pastor Pablo, de seguir insistiendo, ahora gracias a Dios las puertas se están abriendo, de tal manera que pastores muy importantes que ahora son amigos de la misión, amigos también de manera personal, ahora nos abren las puertas maravillosamente, ¿no? Y yo estoy seguro que también lo va a seguir haciendo aquí en Bolivia, pero es muy importante, como ya lo comenté con algunos ministros, con el mismo pastor Andrés, que tienen que, con la guía del pastor Pablo, lo que nos dijo en México, que se tienen que contactar con las alianzas, tienen que participar en las reuniones mensuales de las alianzas de pastores para que se vaya ganando esa amistad y después en ese compañerismo el CLF llegue con fuerza. Yo me gocé mucho en estos días, no sé ustedes, los que participaron en el CLF, en el seminario, cómo los pastores se gozaban con la palabra, ¿no? La bendita gracia de poder tener la seguridad que soy justo, entonces trae una paz maravillosa, una libertad que en verdad Dios está trabajando maravillosamente en todo el mundo. Repito, a través del Congreso de Líderes Cristianos, Dios nos ha permitido conocer a muchos pastores, inclusive algunos de puestos muy importantes, para efecto de que el Congreso de Líderes Cristianos llegue a mucho más pastores. En este año, gracias a Dios, abrieron las puertas. Por ejemplo, tuvimos un congreso recientemente, hace como un mes, mes y medio, trabajando con una coordinación de alianzas ministeriales del Estado de México, donde pastores muy conocidos que ahora ya conocemos mejor, nos apoyaron para poderlo hacer. Esto nunca se había logrado en México, pero el Señor abrió puertas. Ahora en estos meses, regresando, ya tenemos un programa también de CLF, en donde otros pastores también importantes, ya contagiados por lo que los pastores importantes escucharon y se gozaron, ahora también ya están abriendo las puertas para hacer CLF. Estoy viendo maravillosamente cómo la promesa de Dios y la guía del siervo que nos dio de podernos contactar y hacer amistad, y es una hermosa realidad. Ahora las puertas se están abriendo para que cientos, miles de pastores estén escuchando el Congreso de Líderes Cristianos. Es lo que está haciendo Dios en México, pero estoy seguro que también lo va a hacer en Bolivia. Pero solamente hay que confiar, seguir esa guía y conforme a lo que me enseñaba el pastor Pablo, que los ministros de aquí, ¿verdad?, puedan contactarse más, asistir a las reuniones de alianza mensuales, y al hacer esa amistad, al rato vamos a tener CLFs muy grandes y cada vez más pastores participando. ¿Esto qué va a hacer? Que este país de Bolivia, lo mismo que en México, sea bendecido a través del Evangelio, ¿no? Porque lo que cambia las naciones, lo que cambia las familias, lo que cambia todo, es cuando los pastores empiezan a predicar con fuerza el Evangelio de la gracia, ¿verdad? Que transforma vidas, que nos da poder, y eso es lo que puedo testimoniar respecto a lo que Dios está haciendo en México. En verdad, estoy agradecido con Dios por haber venido a Bolivia, por estar con ustedes y por ver nuevamente lo que el Señor está haciendo a través de sus siervos y cómo muchos pastores se están gozando. Yo no sé ustedes, pero me siento gozoso con la palabra que estamos recibiendo. Agradezco mucho el que nos hayan recibido, en verdad, también por parte de del grupo de pastores que venimos y también hermanos del grupo Alba, con el pastor Pablo, este viaje aquí en Bolivia. Somos 7 en total personas, incluyendo al pastor Pablo y su esposa. Nos sentimos muy agradecidos, en verdad, son ustedes muy cariñosos, muy amables, nos sentimos muy bendecidos, nos han tratado muy bien y damos gracias a Dios por ustedes. Gracias por recibirnos aquí en Bolivia, gracias, muy amable. Gracias, pastor. Muchas gracias, pastor Eduardo. Vamos a aplaudir un poco más, aplausos, vamos a obsequiarle, ¿sí? Para que siempre puedan venir también muchos ministros a Bolivia. Y yo me acuerdo también cuando visitamos por medio de la misión, tenemos diferentes actividades, viajamos. Entonces, pastor también, cuando viajamos a México, siempre nos recibe con corazón amplio en su iglesia. Por eso estoy agradecido también con él. Seguidamente también tenemos la presentación especial del ensamble Canto de Esperanza junto al grupo Alba. Pero primero, instrumental, Canto de Esperanza, instrumental, Bendito Eres. Y luego juntos, medley de alabanzas. Así, en esa orden nos van a presentar. Para esto invitamos al grupo Canto de Esperanza. Adelante. Con fuertes aplausos vamos a recibir a ellos. Buenos días, hermanos. Sí, sí. ¿Cuántos estamos contentos en esta mañana? Sí, sí. Hola, sí. ¿Cuántos estamos seguros de nuestra salvación? Veo las manos. Amén. ¿Cuántos esperamos a nuestro Señor Jesucristo en su segunda venida? Para todos ustedes esta alabanza que dice, ha de venir. Hola, sí. 1, 2, sí. Su majestad, eterno Rey, pronto ha de venir. Gran Creador, Dios de amor, pronto ha de venir. Con miles de ángeles volverá, con gran poder, con gran poder. Es la promesa de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir. Sobre las nubes Él volverá, Él volverá, Él volverá. de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir sobre las nubes. Él volverá, Él volverá, Él volverá. Al gran sonido de la trompeta, Él volverá, Él volverá. Al gran sonido de la trompeta, ha de venir, ha de venir. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir. Sobre las nubes Él volverá, Él volverá, Él volverá por mí. Amén. Sí, en esta mañana también, nosotros también, ¿no?, hemos invitado al grupo Alba, y en esta mañana también queremos hacer un ensamble. Allá en México se llama el pupusí, ¿no? Aquí nosotros lo llamamos el medley de canciones. Y en esta mañana también vamos a invitar a los hermanos del grupo Alba para que puedan cantar juntamente con nosotros. Muy buenos días. ¿Cómo están? Estamos muy agradecidos con Dios y muy felices de poder alabarle esta mañana, de poder agradecerle por todo lo que nos ha dado y por todo lo que nos dará también. Amén. Amén. Vamos a alabar a nuestro Señor. Estemos felices, hermanos. Vamos a alabar a nuestro Dios. Solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. Una vez más todos. Solamente en Cristo, solamente en Él, solamente en Cristo se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. Ahora decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Vamos a cantar todos, fuerte, ¿sí? La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Amén. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida a Dios de amor, donde todo será color de rosa, en la santa fragancia del Señor. Vamos todos. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Gloriosa será la mañana. Muchas gracias. Sí, ahora los dejamos en una muy buena compañía, ¿no? Gracias. Muchas gracias una vez más. Aplaudimos al ensamble de Canto de Esperanza junto con Grupo Alba. Sí, yo sé que a los bolivianos gusta mucho la música, ¿no es así? 4 especiales. Cada día hallé un buen amigo. ¿Cómo podré estar triste? Ni yo te condeno. Vamos a invitar con fuertes aplausos. Grupo Alba, adelante. Ok, sí, sí, ah, ya. Buenos días, hermanos. Nuevamente es un gusto, es muy de muy grata felicidad estar aquí en Bolivia con nuestros hermanos. Y pues bueno, ¿les parece que alabemos a nuestro Señor Jesucristo? Sí, sí. Mi corazón confiado está porque yo te conozco. Y en medio de la tempestad nunca estoy sola. Y puedo tu silueta ver en medio de la niebla. Tu gracia es suficiente en mí si el mundo tiembla. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana, cada día. Mi corazón confiado está porque yo te conozco. Y en medio de la tempestad nunca estoy sola. Y puedo tu silueta ver en medio de la niebla. Tu gracia es suficiente en mí si el mundo tiembla. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana, cada día, cada día, cada día. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana. Cada día, cada día, cada día, cada día. Gloria a Dios. ¿Nos podrían ayudar un poquito con el volumen de la pista? ¿Le pueden subir acá en el retorno? Sí, gracias. Bueno, vamos a seguir alabando a nuestro Señor, amén. Y esta alabanza que vamos a cantar es un himno y lleva por nombre Hallé un buen amigo. Así que estoy seguro que todos se la saben. Vamos a alabar juntos a Dios con el mismo corazón. Amén. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador. Contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá. Entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré. Contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Nuestro Señor Jesucristo tiene cuidado de nosotros, hermanos. Podemos todas nuestras cargas, con toda confianza y esperanza, poner en Él. Luego esperar su voluntad, que todo lo que el Señor nos permite es para bien, así está escrito en la Biblia. Amén. Bueno, vamos a seguir alabando a nuestro Señor. Esta alabanza es muy hermosa, también es otro himno y se llama ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro asilo en Él, si aún las aves tienen seguro asilo en Él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya, si sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta y me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Un hermoso himno, ¿no es así? Nuestro Señor nos ama y tiene cuidado de nosotros. Desde que Él tomó nuestra vida, no ha dejado de trabajar en nuestro corazón. Cada cosa que a nosotros nos falta, estemos seguros, Él quitará. Perdón, cada cosa que a nosotros nos falta, estemos seguros, Él nos va a dar. Y también cada cosa que nos sobra, también Él nos va a quitar. Nuestra vida está completamente segura en Él. Amén. Bueno, vamos a cantar una alabanza más. Esta alabanza ustedes también la conocen y queremos que nos ayuden a cantarla. Amén. Lleva por título Ni yo te condeno. en pleno acto de rebelión. Nadie de ti nunca tuvo compasión. Y tu maldad te llevó tan lejos que no pudiste huir. Pero mi amor te alcanzó, te trajo hacia mí. De rodillas humillada yo te vi. ¿Quién tira la primera piedra sobre ti? Poco a poco el pecado se exhibió, pero la gracia fue: ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y con su dedo escribió, inclinado en tierra vil, un nuevo pacto que me justificó. Y en un momento limpió las tinieblas que había en mí y derribó el muro de separación. De rodillas humillada yo caí. Oh. Tú cargaste mis pecados sobre ti y tomaste mi lugar para morir. Y te escuché decir: ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo no tengas miedo, ya no tengas tú miedo, diste el perdón. Cabeza y mira al cielo, mira al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo, mira al cielo, mira al cielo. Hola, muchas gracias. Vamos a aplaudir más al Grupo Alba, por favor, para que en la noche también tenemos una oportunidad más para poder espectar. Bien, llegó el tiempo central, la parte más importante de este día. Para esto, permítanme presentar al director general de Misión Buenas Nuevas, y presidente del CLF en México, Centroamérica y el Caribe, al pastor Pablo Sin. Adelante, pastor. Bueno, 2, 2, ¿se escucha? Allin p'unchay tukuywan, imaynalla kasankichis qankuna? Kunan ñawpa testamentota qhawarisun. Iskay kaq Reyes librota qanchis t'aqapi qhawarisun. Iskay kaq Reyes librota qanchis t'aqapi. Tarinkichis chay ñawirisaj uj chillayninmanta pacha. Chanta Eliseoqa nerqa, Tata Diospaj nisqanta uyariychej. Ajinata Tata Diosqa nin, q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba jak'u uj qullqillapi vendekunqa. Iskay arroba cebadapis qullqillapitaj nispa nerqa Eliseoqa. Reypaj yanapaynintajri Diospa profetanta nerqa. Sichus Tata Dios hanaq pacha ventanasta kicharinman chayqa qanpaj nisqaykiman hinachu kanman nispa. Eliseotaq kuticherqa, chayqa kunan qan ñawisniykiwan rikunki, chaywanpis qanqa chaymanta mana mikhunkichu nispa. Chay pachallataq Samaria llaqta punkupi tawa runas lepra unquyniyuq kasarqanku, chaykunataq paykunapura ninakurqanku, imaraykutaq ñuqanchik kaypi kasanchik wañuyta suyaspari? Sichus llaqta ukhuman yaykusunman chayqa yarqhaymanta wañusunchik. Kay kikinpi qhipakusun chaypis wañullasuntaq. Haku haku rinachik siriospaj jarankuman. Sichus paykuna kawsaqta saqiwasunchik chayqa kawsasunchik. Wañuchiwasun chaypis wañupusunchik nispa. Hinataq ch'isiyaqtinkama siriospaj jarankuman rirqanku. Siriospaj jarankuman chayankupaqtaq mana pipis chaypi kasqachu. Ajina karqa imaraykuchus siriospaj jarankupi Señorqa uyarichisqa askha soldadospaj purisqankuta hina. Askha caballosta maqanakunapaj carretasta ima siriospaj yuyarqanku kaytaqa israelitas kachaykamuwanchik hititasta Egiptomanta reyestawan paykunata mink'akuspa ñuqanchikpaj contranchikpi hamunankupaj nispa. Tutaykamuqtinkama paykunaqa ayqikusqanku pachallanpi saqirpayaspa toldesninkuta caballosninkuta burrosninkuta jarankuta ima ama wañuchisqa kanankupaj. Ajinamanta lepra unqusqa jaraman chayaytawan uj toldoman yaykuspa mikhurqanku uhyarqankutaq chaymantataq qullqista qurista p'achastawan apakuspa pakaykamurqanku. Kutimuytawan uj toldomantañataq yaykuspa hinallatataq tukuy imasta urqhurqanku pakaykamurqankutaq. Hinapi pay pusaqninkama ñawirini. Bibliapiqa Espíritu Santo inspiración niqta qillqasqa kashan. Bibliaqa ma uj obra literariachu ni uj sumaq umayuq umayuq runamantachu ni mayqin elitemantachu, mana chayqa Dios kayta qillqachin. Hayk'aqta runa kayta hayk'aqta runa qhawayatiman Dios chaypi kasqanta astawan kallpawan sayarichisqapis kachunku runas runaj contranpi parlanku. Kay Bibliaqa manchay vendesqa manchay ñawirisqa may chhika siglospi kasan. Mayqan kay razón kasan uj Bibliata ñawirin chayqa sumaqtapuni ñawirin chayqa Bibliapi sienteyatin imaynatataq nisuman uj presencia divinata. Biblia Diospaj kawsayninman apawanchis. Kayqa mana t'ukuyraykuchu qillqasqa kasan, mana runachu kayta t'ukurin. Ñuqanchis ñawirinchis uj obra literariata uj runaj qillqasqanta. Kayqa Kayqa q'aparin runaman, q'aparin runaj aychanman, chaypi yachakun runaj qhelqasqan kasqanta. Uj tiempo Coreapi uj libro bestseller libro karqa, kay manchaytapuni venderqanku, tukuy runas kay libromanta venderqanku. Chay libroqa karqa tatanpaj munasqan wawanta, uj tata may chhikatachus wawanta munakun, wawan nejta payqa ñak'arin tukuy kawsayninpi. Uj p'unchay chay libro makisniyman chayamorqa, kay librota tukuynejman apa kay tukuy runas kay libromanta parlasanku, kay allin kaj libro kasqanta nisanku, ñawiriyta munayman nispa nerqani. Uj phanista ñawirispa saqsarpayani chay librowanqa, manaña ñawiriy munarqanichu, chayqa ficción llulla tukuy ima kasqa chaypi. Chayrayku imatachus niykichis, runaman q'aparin libroqa, chay libro runaman q'aparej, runaj ruwasqallan. Chay protagonista chay libropi uj tata karqa. Ñawirispa cuenta qokuni paypaj warmin chay wawaj mamanqa mana kay humanuchu karqa, mana chayqa inhumano karqa. Pero kay pachapi kay hina warmi tiyan, chay escritorqa chayta tatanpaj munasqanta chayta sumajman lluqsirichinanpaj manchaytapuni uraykucherqa chay warmej papelnintaqa, mana chayqa emocionachiwarqachu, ma ima sentimiento ñuqapi karqachu. Chantataq nerqani kay libroqa mayqen runaj umamantachu lluqsin, payqa asqha qolqeta ganay munan, payqa ñawirejkunata sonqonkuta chaywan t'uqpirin emoción lluqsimunanpaj. Pero Bibliata ñawirispaqa ujinataj. Bibliata ñawirispa mana hinachu, mana chaypi humano kashanchu. Bibliapiqa mana humano céntricochu kasan. Runaj tukuyninqa mana respetasqachu, mana riqsisqachu. Bibliataqa q'alata Dios céntrico, Cristo céntrico nejta qhelqasqa kasan. Pichus uj runachus qhelqanman karqa chay, mana jayk'aj hinata qhelqay atinmanchu karqa. Runa qhelqanman karqa chayqa, chayqa runaman q'aparin. Kanan tiyan humano hina, opinión humano, sentimiento humano kanan tiyan. Imayna t'ukurinapis runaj t'ukuynin kanan tiyan. Bibliaqa 100% qhelqasqa kasqa, punto de vista creador ninchpata Dios imaynatachus runasta qhawan, chay ratumanta pacha lectorqa qhawarin, ñawirej qhawarin a Diospaj kasqanta chaypi. Ñuqapis prefierini puni Bibliata ñawiriyta, chantapis maqanakuni Bibliata ñawirimunaypaj, agenday sapa p'unchay junt'a askha actividades tiyan, askha actividadespi kasajtiy cuestawan llank'a, cuestawan Bibliata makichariy atinichu, imaraykuchus llank'asani. Ujqa uj llank'ador hina yaykun chayqa mana atikunchu, mana controlay atinchischu sonqonchista. Sonqota k'uyurinanchis tiyan, mana ñawiriy munanchu Bibliata, machukusqa kay munanchu, ma meditay munanchu, llank'ayllata munan. Uj kaj leyes inercia ley, mayqenta kashan kay ley inerciamanta? Uj runa wajnejman rin chay llank'arisan, allinpis kachun, munan continuayta llank'aspa. Chayrayku ñuqanchis ukhupi microbuspi askha velocidadwan pasarpayanchis uj curvata, chay velocidad nejta curvaqa microbús carrilman lluqsipuy munan. Chay kashan ley de inerciaqa. Chay ley de inerciapis Psicológicamente kashan. Ley de inercia psicológica. Uj runa tiyan mana ima ruwaspa hinallamanta hamun payman convocatoria llank'ananpaq sapa uj herramientanwan martillunwan chaymantapis palawan ma llank'ay munanchu. Ashkha tiempota payqa chukusqa kasarqa. Uj llank'anapi payqa chukusqamanta ruway atiq manaña cuerponta apaykachay munanchu ma ruwasaqchu nispa nin. Pero payqa sunqunta q'iwispa ruwanay tiyan nispa llank'anay tiyan imanasaq nispa qallariyninpi ma munanchu pero uj tiempo pasasqanmanta chay gustota hap'in payqa llank'ayta munan imaynalla payqa llank'an chantapis llarqhay chayamun runaj aychan llank'an chayqa sudan chanta imata kasan chay estresninta kusiypi kaspa hinan kanpis allin kasan hina kasaqtin obrero hina hinallamanta hamun uj ñak'ariy achukuykunay tiyan nispa parlanay tiyan waj runawan pero cheqata parlanay ñawirinay tiyan Bibliata meditanay tiyan ma munanchu imarayku ma munanchu llank'ana modopi kasan payqa llank'ayllata munan. Kay kawsaypi necesitanchis disciplinata mana munanichu kanpis pero necesario. Chayrayku sunquyta doblanay tiyan yuyayniyta kayqa necesario hina ruwanan tiyan sunqunta doblarispa watiqmanta watimanta ñawirispa meditaspa qallariyninpi ma atikunchu chukusqa kashan kanpis Bibliata kicharirin umantaq mana concentrakuy atinchu umanqa trabajollapipuni kasan ñawiriy munan umantaq llank'ay munan chanta ima kasan puñuy chayamun paykunaman. Watiqmanta chayrayku kay fe kawsaypi necesitakun allin kaq batalla. Chay allin kaq batalla kashan iskay niqpi ujnin kaq kay evangeliota willasllapapuni ujnin kaqtaq maqanakuy ujwan chay munayninchis lluqsin ñuqanchismanta samay munan qhillayayta munan chantapis chukusqa kay munan hinata chaywan maqanakunan tiyan chay allin kaq batalla kasan chayrayku iskay batalla kashan batalla hawa kaqkunawan kay evangeliota willanallapuni tiyan Diospaq reinonta mana samaspa willananchis tiyan iskay kaqtaq maqanakuna tiyan ñuqanchiswan ma munanchu qayllaykuyta Diosman mana munanchu Bibliata ñawiriyta mana munanchu orayta chayrayku iskayman q'iwinan tiyan. Chayamun uj tiempo sunquqa iskayman q'iwikuy munan interesniy kasarqa patapi phawaykachisharqa llank'anapi chayqa kutirimun ñawirinapaq pisimanta pisi sapa cita biblicata ñawirispa chay sunqunchisman yaykun chantapis atinchis orayta uj allin tiempota mana oranñachu chayqa uj oracionninqa formal mikhuna niqta oranku graciasta qunku Señorman pero uj oración sincera íntima chayqa ñawpaqta saqipusqa chayta watiqman ruwayta atiwaqchis. Pi hamuqtinpis ch'inllamanta compartiman kay Diospaq palabranta. Chayrayku Personalmente gustawan lectura bíblica, oración ima. Uj práctica lectura bíblica chayqa desconectakuni circunstanciasmanta imapichus kashani chaymanta. Mana chayqa Señorpaj kawsayniyman yaykuni. Imata kasan Señorpaj kawsayninpi? Meditaspa sapa palabrata sienteni mana imata simiwan rimariy atinayta hina sienteni may uj espaciopipis kasayman hina maypichus concepto tiempomanta chinkarin. Imata hinapi chaymanta yuyarikuni 40 wata qhepataña ñuqa maqt'a kasaqtiy hinata Bibliata ñawirisarqani gozakuspa Bibliapi 30 wata qhepata chay llaqtapi kasarqani 20 wata qhepata chay suyupi kasarqani. Pero tiyan uj sensación extraordinaria tiempopi sayarpayanman hina chay Señorniypaj kawsayninpi kani chayrayku ñuqa manchay kusikuni y manchay cosapuni kasan comunión kapunawanchis Dioswan hinamanta. Haqay ratupi ñuqa hap'iy atini inspiracionta Diospaj sonqonta watiqmanta entiendeyta kay lecturapi. Dios qallarin alimentayta almayta, almay chaypi kusikun. Rey David imaynatachus nerqa hinata copayqa rebosasqa kashan nispa. Copaqa símbolo sonqonmanta kawsaynin. Almay rebosasqa kasan nispa. Q'ala funt'a sonqo funt'a chay imayna kasan? Mayma ruwanchu kanpis, pero pipis hamun compartisan. Parlay qallarin, pero chaypi Diospa palabranta compartispa tukun. Mana hayk'aq intencionanchu dirigiyta huk runata salvacionman. Mana chayqa compartisallan uyariqtaq hinallamanta nin salvación hap'isqanta. Mana ñuqapichu, mana ñuqachu salvani, mana ñuqa imatapis ruwanichu, mana ñuqaqa llank'anichu. Mana chayqa Diospaj palabran sonqoypi funt'a kasan, chay Espíritu Santo hap'in controlta cuerpoymanta, inconscientemente chayta ñuqa apaykachasqa kani Espíritu Santowan. Hinata Dios llank'an kayqa uj requisito kayqa hinata purikachanku Diospaj siervosninkuqa mana hayk'aq paykuna kallpakunkuchu, mana paykuna planeankuchu, mana paykunaqa ma hayk'aq wakichinkuchu, mana chayqa sonqon hunt'a kasan, hunt'a Diospaj palabranwan, hunt'a graciawan, chay palabra controlta hap'in. Chay control haqay runaspata mana t'ukurispa hinamanta uj idea hamun, munayman hinata uj seminario ruwayta kaypi, wanata qhawarispa, gustawanman kayniqta rantiyta, chayta chaypi ruwanaypaq nispa hina ninku. Chanta wawqi masista nin, wawqiy manchay k'acha kaykaman nispa. Chanta imata kasan? Espíritu Santo kutichin, sayarichin uj runata, milagrosamente hinalla, pastor, uj tiempo qan hina nirqanki nispa, ma yuyakunipischu, pero chayman chayaspa qan nirqanki hinata nichu yuyakunki kanpis, pero chay palabra sonqoypi qhelqasqa quedakun. Chay p'unchaymantapacha oray qallarirqani, kunan ñuqa hamuni kay qullqiwan, Dios quwan kayta, kayta rantinaypaq nispa. Chanta imata kasan? Ñuqa chaypi qhipakuni, ñuqaqa Diosllata alaballani. Uj palabrapis mana t'ukurispa nisqayta chayqa mana ñuqaypatachu, chayqa Señorpaj palabran. Y Señorllata hinata kutichimun. Kay kashan fe kawsay cristianospata. Chayrayku ñuqanchis mana hayk'a saqiyatinchischu lectura biblicata, oracionta. Ñuqa t'ukurini, creyeni, qankuna ukhupi kancha ashkha wawqis panaykunas ñawpaq tiempota saqinkichis ñawpaqmantapacha oracionta, Ñawiriyta Bibliata. Imata kasan? Espíritu Santo ma atinchu control hap'iyta qankunata kawsaynikichikta ma pay kachay atinchu. Imarayku sapa runaqa manchay kallpachasqa kasan. Runa kallpachasqa kashan chayqa Espíritu Santo debilitakun. Ñuqaj aychay humillasqa kashan chayqa jinamanta Espíritu Santo sumaq kallpawan llank'ariyatin. Chayrayku apóstol Pablo nerqa, ñuqa kallpayuq kasaqtiy qan kallpayuq ñuqapi kanki nispa. Mana atiynin ñuqapi samarinanpaq gloriakuni llawchuyayniypi, unquyniypi, humillacionespi nerqa. Chayrayku Pabloqa yachaqarqa, gustachikurqa mana allinpi kawsay. Imarayku ima llakipis chamun, imatataq nin runaqa? Imataq imaraykuta Dios hinata saqiwanchik, imarayku ma yanapawanchik, maypitaq Dios kasan nispa. Pero uj cristiano Diospaj obranta riqsispa ujinamantataq paykunaqa kawsanku. Mana allin kashan situaciones chayqa ima ñak'ariypis chamun, imata ninku paykuna? Ah, Señor manifestakuyta munan hatun atiyninwan nispa ninku. Pero waj runas mana entiendenkuchu imata parlasan kay, ima obramanta parlasan. Ñuqapaqqa supay suma atiyninwan kaypi qhawarichikusan nispa. Pero imata nin? Ma hinachu. Dios bendeciyta munan kay familiata, kay iglesiata bendeciyta munan. Pero pastor, es, iglesia mana allinchu kasan nispa. Pero pastor Dios ta alabasan. Dios llank'ayta munan hatunmanta iglesiaykipi nispa. Pastor uqspa riqsin. Llawchu kasaqtiy, mana kallpayuq kasaqtiy, runa mana kallpayuq kashan chayqa, Señor kallpayuq. Señor hinata qhawarichikun kallpawan. Ñuqa Boliviaman chayamusaqtiy, kay La Paz llaqtamanpuni hamusaqtiy, avión aterrizasaqtin, avionmanta uraykuytawan manchayta kusikurqani, manchayta yuyarikurqani. Difunto pastor John Jelly kay Boliviapi misionta pay kicharirqa kay La Paz llaqtapi, edificio kasarqa patapi, periféricapi kasarqa, manchay pataniqpi chay kasan, chayman ñuqayku chaypi manchayta anécdotas kapayku umayku manchay nanarirqa. Pastor, imarayku chay chhika wasis tiyan y kay pataniqpi wasita hap'inki nispa. Por favor uraykunachis nispa mañarqani, chayrayku askha yuyakuni Pastor John Lee, Pastor Juan Kim, Pastor Leonardo Valdivia, askha uyas umayman chayamuwan. Chay tiempomanta pacha ñuqa Perupi kasaqtiy, uj watapi iskayta, kinsata, tawata Boliviaman hamuq kani visita, seminario bíblico ruwaq kanku, ñuqa dirigirqani chay colegio Ayacuchopi, Hotel Europapi, hamurqanku ashkha runas. Chantapis kapuarqayku retiro Cochabambapi, avionetapi viajarqani. Iskay watata, iskay kaq wata Cochabambapi seminario tukukuqtin, chay retiro tukukapurqa, huelga qallarirqa, tukuy calles ñankunas wisq'asqa kasarqanku. Ñuqa chaypi manchay hatun atininta warmispata Boliviapi qhawarqani, astawan kallpayuq qharimanta warmis chaypi rumista apaykacharqanku. Imaynata paykuna a ver rumista chuqaykachaq kanku, autostapis kuyurichik kanku, manchay kallpayuq chay warmis karqanku. Aeropuertoman chayanapaq ñuqayku tukuy niqta peligroso lugaresta pasarqayku, lidereswan huelgaspata parlaspa. Chanta ñuqa personalmente chayta munani, Diosman orasani, Dios waqaychachun bolivianospaj sonqonta, ama ama americanospaj europeospaj sonqon hinachu kaychis, ama contaminakuychischu paisano coreanospaj sonqosninwanpis. Economía allinyaqtin mana ventajallatachu apamun, ventaja ventaja kashan comodidad, facilidad kay kawsaypaj, mana kallpakuspa hinata atinku conseguiyta imatachus munanku chayta, pero kawsayninku calidad sumaq kasan, mayqintaq desventaja chaypi kasan sonqonta chinkachinku, manaña t'ukurinkuchu, chay allin kasqankurayku chay comunidad chay t'ukuriyninkuta mana allinyachinachu, allin kawsaynejta mana atinkuchu t'ukuriyta, t'ukurinku kanpis chayqa mana paykuna manchayta chay t'ukurinkuchu, tukuy t'ukurinku patallamanta, chay yachaynin manchay patalla, inteligencia superficial nisqa, chay yachayqa mana yachay maya mana yachayniyuqchu, mana sonqonku ukhumanta pachachu t'ukurinku, mana chayqa astucia apaykachanku, chay chay yachayqa patallamanta kasan, sapa sapa p'unchay runaqa astawan yuyayniyuq kaspa hinan, pero espiritunkupiri psicológicamente kawsayninku uraykun. Qankunachus Estados Unidosta visitas riwaj chaypi tiyan ashkha americanos hatun karay runas sumaq mikhusqas kasankupis pero yuyayninku wawaspata hina, hatun karay kanku pero paykunawan parlarispa paykuna t'ukuyninkuqa wawa hina kasanku, chayrayku qhaway atinchis mana desarrollakunchu t'ukuriyninku, sapa p'unchay kurajña kasanku pero yuyayninku wawaspata hina, edadnin avanzasan pero mana yachankuchu imaynatachus situacionespi tinkuyta, paykunaqa pakakuylla munanku, ayqiy munanku, chay kashan desventajaqa. Economian allinyaqtin chay ventaja chay facilidadnin comodidadnin paykuna fácil fácil kawsay allin kawsaypi kaspinanku mana kuyurimunankuchu kamankuman mana lluqsimunankuchu sofanmanta ma kuyurimunankuchu, tukuy imata control remotowan deditowan ñit'irispa apaykachay munanku, mana paykuna tinkuy munankuchu kay chiqa kaq kawsayninchiswan, imata kashan chanta sapa p'unchay uraykun manaña paykuna t'ukurinkuchu, chinkachinku mayqinchus manchay k'acha kawsay kasqanta, mayqinchus k'acha kawsay mana kay físicapichu kasan, mana qhawakuqpichu kasan, mana chayqa ujniychu kasan, chiqapuni kasan chayqa, chay k'acha kaq kawsay ñuqanchis ukhupi kasan, sunqu ukhupi, imata qankuna creenkichri, imaraykutaq estrellas cinesmanta paykuna manchay k'acha kasararinku, uj actorwan uj actrizwan manchay k'achus paykunaqa manchay k'acha kasararinku, y chay prensa qhawarin prensa escrita, radio, televisión, chaypi karsanku transmitisanku chay kasaranakuta, pero uj wata pasqamanta ni uj watastapis paykunaj matrimonionku duranchu, kurajninmanta mana allintachu tukunku, maqanakunku, hap'inakunku, wañuchikunku ima kanpis. Chayrayku kay kawsay yachachiwanchis kusiyqa mana qhawaqpichu kasan, kusiyqa mana kasanchu materialespi, kusiyqa kasan sunqu ukhupi. Ñuqa viajani Europaman diriginaypaj líderes cristianosta, seminario bíblicuta, gira evangelisticata Europa suyuspi ñuqa puriykachani. Wawqi masis Europamanta niwarqanku pastor uj p'unchay rini rini may llaqtamanchus may yuyakunichu chay sutita Ludwigshafen chaypi sede kasan misionninchismanta. Culto dominicalta chaypi diriginay karqa. Y culto tukukojtin llojsisajtiy jawapi ñoqa qhawani uj juch'iy wawitata, payqa juch'illaraj wawallaraj karqa, pero cuerpon manchay jatun chay wawajta karqa, manchay yuraj karqa, yurajsitu karqa kanpis, pero payta qhawarispa, cuerponta qhawarispa africana cuerpon jina karqa. Pitaj pay nispa, ah pastor payqa chay panayninchispata wawan nispa presentawarqa, chay panayninchisqa Africamanta kasqa, refugiada kasarqa chaypi. Qosan médico alemán qosanqa nispa. Qankuna yachankichischu kayta sumajmanta? Alemaniapi racistas kanku. Qosanqa alemán y además Alemaniapi doctores manchay munasqas kanku, pero médico kaspa payqa uj africanawan casarakorqa, kay africana refugiada karqa, chay panayninchista qhawaspa ñuqaqa mana allin warmichu kaspa hinarqa. Y chanta misionero ñuqata niwarqa, pastor, kunan p'unchaypi askha europeos tiyan demanda paykuna casarakuy munanku africanaswan, africanoswan, latinoswan, asiáticoswan. Imarayku casarakunku yachankichu? Paykuna sayk'usqaña kasanku arroganciamanta, manchay qhasa sunqu kanku, sayk'usqaña chaymanta kasanku, chayrayku manchay paykuna creekunku. Imaynata paykuna creenku? Chayrayku paykuna sayk'usqaña kasanku, chayrayku ura kaq posicionmanta kaspa qolqenpis pisilla y paykuna ashkha qolqeyuq kanku, pero sayk'usqaña kanku, hinata kasaranku. Chayrayku paykuna munanku kasarakuyta extranjeroswan. Paykuna waj suyamanta pisi qolqeyuq kanku, kanpis imarayku paykuna sientenku runaj sonqonta sientenku. Presanta humildadninta qhapajyan, paykuna hina kawsayninta qhapajyachiy munanku. Europapi kasajtiy kikillantataj uj panayninchis invitawarqa uj reunionninman, ñuqa único extranjero karqani, tukuy familian yurajsitu karqanku, españoles paykuna karqanku, ñuqa único extranjero karqani, paykuna ukhupi, paykunawan khuska mikhuspa, chanta chayman chayamurqa uj africano runa. Nerqanku uj masin kasqanta, ujnin kaj paykuna ukhumanta. Ñuqa payta manchay cordial, manchay caballero qhawarqani kay wiraqochitaqa. Sabe que pastor, askha refugiados africanos tiyan, paykuna askha watastaña kay Europapi tiyanku, chay estrategiata paykuna apaykachanku. Europapi tiyan ashkha warmi sapanku tiyanku, sapallanku tiyanku, manchay hatun karayasqankurayku, chayman uj inmigrante africano chayamun, paykuna watasta chaypi yanapan paykunata. Manchay k'achamanta yanapanku. Chanta imata kasan? Uj tiempo pasqanmanta manaña qhawankuchu aychanta ni mayqen suyumanta kasqankutapis, mana chayqa paykuna chay runaj sonqonta qhawanku. Chanta hinamanta europeaj sonqonta conquistanku, hinamanta casaranku. Imata kaypi niyta munawanchis kaywan? Mayqen k'acha kajchus cheqa k'acha kaj sonqo ukhupi kasan. Ñuqanchis creyenchis k'acha kaj kashan materialespi. Munanchis k'acha kawsayta, fácil kawsayta, chay allin tiyakuy, fácil kawsay, chayta munanchis. Pero economía allinyan chayqa, allinyachin kawsayninchista, pero desventaja kashan runaj calidadnin, runa allin kajnin uraykun. Hinamanta Dios obrasan. Chayrayku Dios mana Boliviapi desarrollakunchu anchata economian. Pastor, ama hina oraychu nisawankichischa. Allin tiyakuy munayku, ari allin kasan. Pero uj tiempo, pisi tiempopi mana allinta ama mejoraychischu usqhayta. Ñuqa orani Diosta, orani ñuqa Diosman qankuna sonqoykichista waqaychananta Dios huch'uy humilde sonqoyuq, ch'uwa sonqoyuq kankichis, chay sonqota Dios munakun, chay allin k'acha kasan. Ñuqa subcoreano kani. Kay wata hamusan chay 30 watata kay misionero kawsayta junt'asani. Kay kay wata tukukusninpi coreanos watuwanku, pastor chay chhika tiempota qan hawapi tiyanki, nichu t'ukurinki Coreaman kutirimuyta, nichu ministray munanki Coreapi nispa nisawanku. Ñuqataq paykunaman nini, mana, pachi nispa. Mana, pachi. Coreapi tiyan tukuy ima comodidades, wakin suyuspi tiyan economía Coreamanta atipanku, pero kawsayninku Coreapi primer puestopi kasan, Estados Unidosmantapis astawan allin. Pichus viajajkuna chayta qhawayatinku, imantachus runa tiyan jaqaypi chayta. Tukuy imaymana comodidades tiyan, facilidades, mana chayqa ñuqaman gustawanchu. Paisanosniy mana 20, 30 wata qhipamanta hinachu, astawan qhasa sunqusninkuqa. K'acha kaspa hinanku, pero patallamanta, educado kanku, pero patallamanta chayqa kashan. Mana sunqun ukhuman pachachu, mana asirisunkichikchu, patallamanta paykuna asirinku, amabilidadninkupis mana natural kanchu. Tukuy imapis educación niqllata kasan, tukuy ima fingisqa kashan. Astawan gustawan latinoamericanos, paykuna naturales kanku, astawan ch'uwas kanku. Pastor, pastor qankuna ma riqsiwaykuchu allinta, mana puriykuchu, pero ñuqapaq qankunaqa puritas kankichis, ch'uyitas kankichis. Bibliaqa Diospaq libron, chaypi yachachiwanchis Dios mask'asan runasta junt'ananpaq planninta. Dios mana angelestachu apaykachan kay evangeliota anunciananpaqqa. Chayrayku ñuqa Paraguaypi kasaqtiy uj runa nerqa, qan salvacionta hap'inkichu? Arí nispa. Compartiwankimanchu testimonioykita imantachus hap'isqaykita? Ñuqa cristiana kani, uj kaq familiamanta cristianismo ukhupi wiñani, uj p'unchay ñuqa llakisqa kasarqani, ayunasarqani, bañoyman yaykuni, duchakusaqtiy y bañakusaqtiy llakisqa kasarqani, pero chay baño techo esquinapi rikhurin uj ángel, chaytaq niwarqa, qan kanki salva nispa, hinata niwarqa, hinata ñuqa salvacionta hap'ini, hina nisawarqanku. Mama llikch'ari, qanqa mana salvachu kanki, imaynata qan chay juzgawankiman nispa niwarqa. Mana juzgasaykichu, tukuy argumentoswan Bibliamanta mana hayk'aq Dios evangeliota angelesmanchu haywarqa. Angelespis munanku riqsiyta, qhawariy munanku, imaynata runas kay seres humanos astawan huch'i angelesmanta kanku kanpis, evangeliota uyarispa paykuna salvacionta hap'inku, paykuna astawan hatun angelesmantapis kutinku, señoresnin angelesmanta tukunku. Angeles manchay k'achata kayta qhawarinku, paykuna yachay munanku, pero kay llank'anata kay evangeliota willarinapaq seres humanosman quwanchis, mana angelesmanchu. Angelespata mana kanchu autoridadnin salvananpaq pillatapis, ni piman willananpaqpis salvo kasqanta. Angelchu salvay atinman chay, imayna kanmanri? Centurión romano Cesariamanta manchay piadoso runa karqa, yanapaq limosnataspi quq, uj oracionwan chaypi ángel rikhurerqa. Chay ángel imaraykutaq ma Corneliota nirqachu salvo kanki nispa? Mana chayqa nirqa Cornelio Jopa llaqtapi chay callepi chay wasipi Simón curtidorpaj wasinpi chaypi kunan kashan uj judío chaypaj sutin kashan Pedro nispa. Payta invitay nispa nirqa. Pay nisonqa tukuy ima ruwanaykita nispa. Uj runa manchay piadoso Cornelio karqa. Oracionnin hanaq pachakama chayarqa. Dios chayrayku kachamurqa uj angelta. Imaraykutaq chay ángel mana nirqachu payta kay evangeliota imaraykutaq ma willarqachu? Imaraykutaq kay ángel mana confirmarqachu salvacionninta? Ma ni mayqin angelman Dios encargarqachu kay evangeliota, mana chayqa kay seres humanosman, kay runasman. Chayrayku Diosqa junt'ananpaj Diospaj voluntadninta kay jallp'api mask'asan runasta. Chayrayku mask'ashan pikunachus dignos kanku Dios niqta apaykachasqa kanankupaj. Chayrayku qallariyninmantapacha kay siglopi kay thawapi Diospaj ñawisninqa qhawasan kay jallp'ata mask'asanku chantapis runasta jap'inankupaj kawsayninta apaykachanankupaj. Bibliapi yachachiwanchis Diospaj vocacionninta, Diospaj ajllayninta, pi runastachus pay ajllan chayta. Kunan textokuna paqarinmanta yachachiwanchis kaykuna paqaripi yachachiwanchis pikunata Dios mask'an voluntadninta junt'ananpaj. Kunan qhawarisunchis uj chijllayninpi. Chanta Eliseoqa nerqa, Tata Diospaj nisqanta uyariychej. Ajinata Tata Diosqa nin, q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba jak'u uj qullqillapi vendekunqa. Iskay arroba cebadaspis uj qullqillapitaq nispa nerqa Eliseoqa. Imaniyta munan kay? Eliseoqa muyusqa kasarqa siriospaj tropasninwan. Kay estrategia karqa hinata maqanakuq kanku ñawpayta guerrapi mana llawarta t'akaspa. Paykunaqa uj llaqtata amurallaq kanku perqas ruwaspa. Kay llaqtaqa mana conexionin kanchu recursoswan. Paykunata bloqueasun nispa. Kay llaqtata bloqueasun hawapi ñuqanchis chayta aprovechasun, chaypi qhawanchis chaqra kasqanta, frutas sach'as, chanta campo tiyan cacerías, chanta suyayku. Mana yaykunanpaj nima mikhuna yaykunanpaj. Hinata paykuna bloquearqanku. Chay llaqta ukhupi hayk'as reserva kanman karqa chay chhika runapaj uj killa iskay killa paykuna mikhuya chaypi tukukapun tukuy ima. Chanta manchay llarqhay chaypi karqa. Chay llarqhay niqta runa chay llaqtamanta reynin mana rendikuy munanchu wañuchinku. Huchaykirayku ñak'arisayku nispa wañuchinku, punkuta kicharispa chaypi guerra tukukapun. Hina karqa ñawpaqta. Hinata ñawpaq guerra karqa. Sirios mask'arqanku Samaria llaqtata qhawaspa paykuna decidirqanku bloqueasaqku nispa. Suyasaqku kay hawapi nispa, sapa p'unchay kay hawapi banquetes ruwayku nispa. Hinamanta paykuna wakichikuq kanku wisq'aykuspa Samaria llaqtata, Samaria llaqtapi llarqhay karqa. Chaypi manchay llarqhay karqa warmispis wawasninkuta mikhusarqanku. Wakinkuna ninkuman imaynataq warmi wawanta mikhunman nispa. Chay historia confirmawanchis. Llarqhay chayamun manchaytapuni chayqa psicologianchis cambian. Kunan kashanchis ashkha mikhunawan valoresman parlasanchis, pero mana ima kaqtinri uj tiempo pasasqanpi mamanpaq qhawayninpi imayna wawa qhawakun, wawan wañushan imayna qhawakunri mikhuy hina qhawakun. Wawa ñak'ayta wañun kanpis, imapaj desperdiciasun kayta? Kayqa proteína nispa, aprovechanachis nispa. Jinamanta runaj t'ukuynin cambian, chay naturalezanchis kasan. Samaria llaqtapi mikhuq kanku wawasninkuta. Manchay yarqhaypi, manchay yarqhay karqa. Jinallamanta chayamun profeta, Diospaj profetan. Chanta declaran kay ordenqa Diospata kasan. Q'aya kay horasta Samaria punkupi mikhuy kanqa nispa. Pero kay sumaq allin kaq noticia iskay chijyayninpi qhawasun. Reypaj yanapajnintajri Diospaj profetanta nerqa: Sichus Tata Diosqa hanaq pacha ventanasta kicharinman chayqa, qampaj nisqaykiman hinachu kanman, nispa. Chay yanapayninri Dios rey chaypi apoyakuq. Pitataq aqllan Dios consejeronta hina? Tukuy llaqta masispi allin kaq runa sumaq yachayniyuq chay kaqta aqllan. Imata kashan chanta? Uj príncipe allin kaq yachayniyuq Samariamanta chay runa karqa, itaq nerqa: Jehovachus ventanasta kicharinman chayqa hinachu kanman nispa payqa waturqa. Payqa sumaq yachayniyuq hina watuykachasarqa, mana hinachu kanman nispa. 24 phanipi Samaria punkupi mikhuna kanqa nispa. Chay ichantapis uj arroba jak'uq uj qullqillapi vendekunqa nispa nerqa. 10 kuti, 20 kuti astawan karu kasarqa chay tiempopi. Ma paloma akallatapis conseguiy atinchischu nispa. Paloma akapi tiyan muju. Imaynamata uj p'unchayllapi hina rikhurinman nispa nisarqanku. Imaynamanta kay chhika mikhuna kanman nispa. Jehová hinatapis ruwanman chayqa hinachu kanman nispa. Paytaq nerqa: Eliseotaq kuticherqa: Chayqa kunan qan ñawisniykiwan rikunki, chaywanpis qanqa chaymanta mana mikhunkichu nispa. Iglesia ventanataspi kichariman, kayqa hinachu kanman? Mana hinachu nispa payqa t'ukurerqa hinata. Dios q'aya kay horasta Diosqa ruwan obranta runas neqta. Kay milagrota ruwananpaq payqa mask'anan tiyan allin kaq runata. Diospaj ñawisnin mask'ayta qallarerqa runasta dignos kanankuta chaymanta. Chay mask'ay qallarerqa Samaria khuskan llaqtamanta pacha mana karqachu ni ujllapis. Chay Samaria runaspaqpi ma karqachu ujllapis. Chanta Diospaj ñawisnin hawaman lluqsirqa. Kinsa chijllayninta qhawarillasuntaq. Chay pachallataq Samaria llaqta punkunpi tawa runas lepra unquyniyuq kasarqanku. Chaykunataq paykuna pura ninakurqanku. Imaraykutaq ñuqanchik kaypi kashanchik? Wañuyta suyaspari nispa. Chay mana Samaria ukhupi runasta tararqachu, chayrayku Samaria punkupi lluqsispa Diospaj ñawisninqa chaypi tawa runas lepra unquyniyuq kasarqanku. Imataq kay lepra unquy kasan? Kunan p'unchaypi lepra unquyqa kashan pastilallawan sayachiy atinku mana astawan chayqa wiñarinanpaq. Runa lepra unquyniyuq allin kawsayta tiyay atinku, manaña contagiosochu kasan kanpis. Chaytaqa qhasaykuchiy atinku, pero Reyes libropi Lepraqa Diospaj casti. Imataq kashan kay lepra unquy? Leprayqa ñawpaqta sistema nerviosota mikhuykuy ati. Chayta karkumin kay niqta, kay pestañasninchista, labiosninchista, chayqa asnaykuspa q'itayaykun chanta urman, sinqa puntapis q'itayaykun urmaykun. Sapa p'unchay hinata wañusan runaqa, aychan, sapa p'unchay wañun. Coreapi karqa Coreapi karqa huk runa manchay k'acha kaq, lepra unquyniyuq karqa, manchay k'achata payqa qillqarqa huk librota. Kunan paqarinpi, kunan paqarin sut'iyani huk dedeyuq kay dedo pulgarniy kunan paqarin urmaqa nispa, hina poeman karqa. Manchay k'achamantapuni karqa. Pero hinata runata t'ukurisaq saqerqa. Huk runa lepra unquyniyuq kasaspa imayna kashan? Kay tawa lepra unquyniyuqkunaqa paykuna mana rirqankuchu kanpis guerraman. Chaykunaqa maldito hina kasharqanku. Chay tewa lepra unquyniyuq runas Samaria punkupi kasarqanku, paykuna nirqanku, paykuna ninakurqanku. Imaraykutaq ñuqanchik kaypi kasanchik wañuyta suyaspari nispa. Chay tawamanta mayqintaq ñawpaq kaq karqa parlaq? Masis niy, imarayku ñuqanchik kaypi kashanchis nispa, wañunanchiskama? Paykunaqa qhawakusarqanku paykunakama, chayrayku ninanakusarqanku, imarayku kaypi kasanchik wañunanchiskama nispa. Tawa chikllanipi, sichus llaqta ukhuman yaykusuman chayqa, llarqhaymanta wañusunchik kay kikinpi. Chayrayku chay lepra unquyniyuq Bibliaj tiemponpi llaqtaman yaykuy munaq kanku chayqa runasqa ch'anqaq kanku rumiswan wañuchinankukama. Chantapis kunan manchay llarqhay kasan yaykusun chayqa chay llaqta ukhuman runasqa wañuchiwasunchis, chantapis yaykusun chaypis llarqhay kay chaypi tiyan llarqhaywan wañusun nirqanku. Llarqhayman wañuy, rumiwan ch'anqasqa wañuypis mana imapis kanñachu ñuqanchispaq nispa. Qhipakusun chaypis wañullasuntaq. Hinata paykunakama parlasarqanku. Dios kayta uyarerqa. Chayrayku Diosqa hinata qillqasqata Bibliapi saqin. Kay parlayqa Diosta Diosta qhawaricherqa. Sichus kay kikinpi qhipakusun chaypis wañullasuntaq nispa paykuna ninakusarqanku. Uyariychik, imapaq kaypi ñuqanchis kasanchis, wañunanchis kamari? Yaykuy munasun llaqta ukhumun chayqa wañusunchis llarqhaywan, llarqhay kasqanrayku chaypi. Kaypi qhipakusun chayri wañullasuntaq llarqhaywan o leprawan unquyniqta. Imata kaypi nisanku? Mana kanchu waj ni ima suyana paykunapaqqa. Chay tawa lepra unquyniyuq mana ni mayman ayqinanpaq kanchu, ma opciones kanchu. Paykuna chayta chay kawsayta yachanankama mana imapis paykunapaq suyana karqañachu. Hinamanta paykuna ch'in pacha kasarqanku, chay ch'inpitaq Señor panta huk inspiración paykunaman chayarqa. Tawa chillayninpi. Haku rinachik, haku rinachik siriospaq harankuman. Mana ima opciones kanñachu. Ma ima suyakaychu nispa. Paykuna yacharqanku ma ima ruwana kasqantaña, chayrayku Haku, sichus paykuna kawsayta saqiwasunchej chayqa kawsasunchej, wañuchiwasun chaypis wañupusunchej nispa. Paykuna t'ukurerqanku. Mana karqachu chay enemigospaj tropasnin chaypi kasharqanku, paykuna chayman haku nispa, haku chayman nisarqanku. Siriospa jarankuman haku nispa ninakorqanku. Kawsayta saqiwasun, kawsasunchej, wañuchiwasun chay, wañuyta qowasun chay wañusunchej nispa. Ma ima ajllananchispaj kanñachu nispa nerqanku. Kaypi wañusun yarqhaywan o lepra onqoywan. Llaqtaman yaykusun chayqa yarqhaynejta wañusunchej. Ni ima ajllana kanchu ñuqanchispaj nispa nerqanku. Ñuqanchis ima kan ni ima kanchu ñuqanchis chinkachinanchispajqa ya chinkasqaña kanchis nispa nerqanku. Hakuwa nispa. Haku rinanchik siriospa jarankuman nispa ninakorqanku. Kawsayta quwasun chayqa kawsasunchis, wañuchiwasun chayqa wañusunchis nispa. Mana imata chinkachinanchispaj kanñachu nispa. Wañuyta wañuchiwasun chayqa wañusunchej. Jinapis khuchi kasqanchirayku kawsayta quwasun chayqa kawsasunchej. Chay tawa lepra onqoyniyuqkuna jinata parlasarqanku paykunakama. Paykuna desesperasqa kasarqanku. Chay desesperación chawpipi chay yachay Diosmanta paykunaman chayarqa. Kayqa mana runaj yachayninchu, mana chayqa kay sabiduriata Dios paykunaman quman. Haku ari nispa. Siriuspa jaranman haku nispa. Mana yachaspa paykunaqa Diospaj munayninwan ujlla ruwakusarqanku. Mana paykunaqa ni ima inteligencia humanata ni kallpachakurqankupischu. Chay paykuna chiqa kaqwan qhawarirqanku sapa ujninkumanta qhawarakuspa mana kanñachu ima ajllaypis chayrayku paykunaqa chay tiempopi Espíritu Santo paykunata chay paykunata apaykachayatinman. Pero razón y inteligencia y mancha kallpawan kashan chayqa mana kanchu lugar Cristopaj. Ñuqa aychay manapis kanmanchu hina chayqa mana valorniyuq qhawakun. Chay ratupi supaypaj atiynin mana kallpayuq kasan. Chayrayku Espíritu Santo tukuyta paykunaman qurqa. Chay ideaqa Diospa voluntadninwan conectarqa. Q'aya kay horasta nispa, haku akunan nispa. Siriuspaj jarankuman yaykunachis nispa. Wañuchiwasun chayqa wañusunchis, kawsachiwasun chayqa kawsasunchej nispa ninakurqanku. Hinataq ch'isiyaqtinkama siriuspaj jarankuman rirqanku. Hinataq ch'isiyaqtinkama siriuspaj jarankuman rirqanku. Ch'isiyasarqaña. Inti inti yaykusarqaña imanita munan? Ah, chayqa símbolo runaj suyaynin chayqa chinkarin. Runaj yachaynin suyaynin chinkarin. Hinata ch'isiyaqtinkama siriospa jarankuman rirqanku. Alba imatataq imaynataq qhawarichin runata? Ah, suyayta quwanchis. Ocaso ima sensacionta qun runaman? Kawsay tukukapusanña, chay tukukapun, chay tukuynin. Chayrayku chayrayku waynukusman manchay munanku alba qhawayta. Pero kuraj yamachu runasña ocasuta qhaway munanku. Ocaso qhawaspa hina kawsayninchisqa kawsanchis ashkha tiempota wawasninchis kapuwanchis usususninchispis allchhisninchispis sumaq tiyakunchis nispa paykuna wakichikunku kay kawsay tukukapunanpaq pero waynukus mana ocasuta qhaway munankuchu mana chay paykuna alba qhaway munanku. Hinataq ch'isiyaqtinkama siriospa jarankuman rirqanku. Siriospa jarankuman chayanankupaqtaq mana pipis chaypi kasqachu. Kunan ñuqanchis qhawarisunchis chay tawa lepra unquyniyuq imaynatachus purisqankuta qhawarisun. Imaynata paykuna purinkuman karqa? Waynasinachu? Waynasqa kallpawan sarunku hallp'ata. Ñuqapis maqt'a kasaqtiy kallpawan hallp'ata saruq kani. Kunanri apenasta ñak'ay purini chaki nanawan. Maqt'a kasaspa huk metro iskay metro phinkiykachaq kani. Kunanqa cuidadowan puriykachani. Iskay metrosta mana hinalla puriykachaq kani. Phinkiykachaq kani. Qankuna qhawaychis chay tawa lepra unquyniyuq imaynata purirqankuri? Mana karqachu, mana kallpachakuyataraq, mana kallpawanchu purirqanku. Machasqa hina lat'upa purinku paykunaqa. Chaqan purimunani pero kay kay loq'echaki kayniqta ripun chaqan rimunani kanpis nispa paykunakama aysaykachakurqanku. Qanchis metrota purispa urmanku machukuykusanichu mana kallpay kanchu muquy urmaqay munasan muquymanta q'aya lluqsin mana saruyatinichu chay tawa lepra unquyniyuqkuna qankuna chayta qhawariychis tardeyayninpi ch'isiyayninpi laqhayayninpi abandonanku Samaria llaqtata maypichus habitantesnin chay chhika yarqhay kanka karqa kanpis pero paykuna creekushallarqankupuni waqniqta paykuna ripunku Diosmanta paykuna kasarqa kawsayninku haku nispa. Ñak'ayta paykuna lat'upurisarqanku ima karqa chanta? Hinataq ch'isiyaqtinkama siriospa jarankuman reparakuspa siriospa jarankuman chayanankupaqtaq mana pipis chaypi kasqachu. Paykuna chayman chayaspa imarayku mana pipis lluqsimunchu nispa mana kanchu pipis mana pitaq pitaq hap'iwasun ancha tutañachu puñusankuchu o paykuna confiakunkuchu mana pipis kanchu mana vigilantespis kanchu imataq nispa ma allqupis awllamunchu imataq nispa paykunakama watunakurqanku paykunaqa ch'inyamanta qayllaykurqanku ujaraman qhawarisunchis nispa hinata paykuna husk'usmanta qhawasarqanku chaypi manka mikhuywan kasarqa chay t'impurisarqaña chantapis q'aparisarqa chay ladopi t'anta aycha karqa waw nispa paykuna qhawarqanku kay chhika tiempomanta paykuna mikhuyta qhawarqanku musqhukusanichu musphasanichu nispa qhawarqanku mana pipis kanchu imapis kachun nispa paykuna yaykurqanku mikhuq wañuchiwasun chay wañusuncha nispa. Coreapi ninku Allin mikhun mikhuspa wañun chayqa espiritunpis allin kasan nispa ninku. Wañuchiwasun chay wañusun haku mikhumunachis nispa paykuna wisa junt'a wañusun nispa ninakurqanku. Mikhurqanku maymapis karqachu. Imataq nispa ninakurqanku lluqsisunchik wak karpaman risun chaypi asado karqa. Man chaypi mikhullarqankutaq. Tukuy tutantin mil hatun milagro chaypi karqa mana pipis karqachu. Chay chhika mikhuy karqa upyanapaqpis imatataq paykuna confianzata mana pipis karqachu payqa paykunaqa confianzawan mikhuyta qallarirqanku. Pusaq chijllayninta. Ajinamanta leprawan unqusqasqa jaraman chayaytawan uj toldoman yaykuspa mikhurqanku upyarqankutaq chaymantataq qullqista qurista p'achastawan apakuspa pakaykamurqanku kutimuytawan uj toldomantañataq yaykuspa hinallataq tukuy imasta urqhurqanku pakaykamurqankutaq. Manchay kusisqa kasarqanku ah mikhuychis upyaychis wisa junt'a wañusunchik kusisqa kasarqanku. Qankuna qhawarichis chay tawa runasta lepra unquyniyuqta chanta anillusta churakusarqanku dedonkuman imanpis diamantesino kayqa nispa jadecino mana dedonkupis kanchu hina paykuna apaykachasarqanku kinsa dedoyuq kasanku kinsa dedoyuq kapis chay kinsa dedoyman churasaq nispa hinata paykuna anillustapis churaqakusarqankucha dedoypis urmaqa nispa ñit'iykuni nispa ningrisninkupi imayna aretestachu churakunkupis collares churakunku imayna qhawakuni allinchu qhawakuni nispa leproso masi kunkaykipis q'etayashaña imayna qhawakuni nispa hina kasarqanku. Kayta película escena peliculamanta comediamanta hina churasanchis paykuna kusisqacha kasarqanku contentoscha kasarqanku chantapis pakaykurqanku nin. Chay hatun salvación chayarqa paykunaman chata suqta chijllaynin qhawarisunchis. Ajina karqa imaraykuchus siriospaj jarankupi Señorqa uyarichisqa askha soldadospaj purisqankuta hina askha caballosta maqanakunapaj carretasta ima siriostaq yuyarqanku kaytaqa israelitas kachaykamusqawanchis hititasta Egiptomanta reyestawan paykunata mink'akuspa ñuqanchikpaj contranchikpi hamunankupaq nispa tutayaykamuqtintaq paykunaqa ayqikusarqanku pachallanpi saqirpayaspa toldosninkuta caballosninkuta burrosninkuta jarankuta ima ama wañuchisqa kanankupaq. Chay unqusqasqa siriospaj jarankuman rirqanku y chaypi Dios uyarichisqa paykunaman paykuna uyarirqanku hatun ejército puriyninta caballosta burrosta correykachaqta pampastapis sonarichispa imataq kay nispa ima kay ruido nispacha qhawarqanku paykuna mancharikurqanku paykuna t'ukurirqanku Israelmanta rey qullqiwan rantin soldadosta ejercitota egipciosta heteosta kachamusawanchik nispa paykuna hina t'ukurirqanku pero paykuna creerqanku paykuna t'ukusqankuta paykuna confiasqas indefensos kasarqanku paykuna emergenciapi urgenciapi kasarqanku chaymanta sayarispa ma tiemponku karqachu nima uqharinankupaqpis hina sayasqalla paykuna ayqirqanku. Imata kay yachachiyta munawanchik ñuqanchisman kay milagro Diospaqqa ma imapis 24 horaspi Samaria punkupi salvación chayarqa. Chay tawa lepra unquyniyuqkuna manchay saqsasqas chaypi kasarqanku mikhusqankumanta ukyasqankumanta hinallamanta paykuna mana allinchu kasarqanku chanta paykunakama ninakurqanku manchay k'acha p'unchaykuna nispa. Kay quri kay tukuy ima mana ñuqallanchispaqchu ñuqanchisqa lepra unquyniyuq kanchis nispa. Kay tukuy kay mana ñuqallanchispaqchu mana chayqa Samaria llaqtapaq nispa ninakurqanku. Haku willamunachis nispa ninakurqanku. Hinamanta 24 phanipi Samaria punkupi chaypi kasarqa. Mana kaq chayqa mana kaq kaqqa chayqa ruwakurqa. Samaria reyqa runas mana mikhunata saqueanankupaq consejeromanta uj ministro churarqa. Pero chay llaqtakunaqa manchay phiñasqa kasarqanku llarqhaywan sayaychis sayaychis nirqa ñuqa consejero kani nispa. Pitaq qan kanki nispa tukuy runas lluqsispa sarurpayarqanku. Pay qhawarqa Diospaq maravillanta, pero ma mikhuy atirqachu ni imatapis mikhurqachu pay hina wañurqa. Kay historiaqa sumaq ñuqanchista yachachiwanchis. Ñuqapis ashkhata qhawani yanapayta manifestación milagrosata kawsaynipi Dios imaynatachu yanapawan pandemia qallariqtin uj killapi uj wawqimasis mask'awarqanku pastor nispa ñuqayku yachayku qan 2017 watapi qhawasqaykita k'acha hallp'ata urasqaykita pastor imachus kashan kunan ñuqayku importayku vendoyku instrumentosta chantapis articulasta hampista Chinamanta. Pandemia qallarin ni wichari chay significado palabra pandemiamanta imata kasan. Pandemia qallarin tukuy runas chaypi wasinkupi kasanku. Wisq'asqas wasinkumanta pacha wakinkuna llank'anku imata kashan chanta uj killallapi ventaqa wicharirpayan manchayta uj killapi ganayku uj watapi ganasqaykuta kinsa kayku y allin t'ukurispa kayqa mana kayqa normalchu nispa kay ingresoqa mana ñuqaykupatachu nispa ñuqaykuta usunqulla kay qullqiqa hap'isun chayqa mana allinchu kasan ñuqaykupaq nispa kay qullqiqa hallp'a rantinapaq sino nispa hayk'ata cuestan nispa nirqanku. Chayqa 1 millón karqa chay pandemia niqta chaypis uraykurqa 800 man. Kapayku chay pastor rantinachis nispa nirqanku. Chanta negociaspa dueñowan contado pagasqayki nispa chay 1,5 millón kasarqa qullqa 1,800,000 600,000 600,000 wan rantirqayku. Chay propietarioqa concienciayki kanchu nispa nirqa. Uj hallp'a 1 millón khuskaniyuqmanta $600,000 dolarespi kanchu conciencia. Mana concienciayki kanchu saqen chay ripusaqku contado pagasqayku nispa nirqanku. Allin kasarqa chayqa. Ujnin kaq killanpi iskay kaq killa pandemiapi 7200 metros cuadrados México llaqtapi. Uj wata pasqanmanta octubre killapi uj diputada Acapulcomanta Guerrero llaqtamanta ñuqaykuwan comunicakurqa pastores ñuqa kani chay diputada nispa. Ñuqa cristiana kani, pero pay condenasqa kasarqa conciencianpi. Mana allin kasqayraykuta mana allintachu ruwani oración ayunoman ruwarqani. Chay ayunoy tukukaskusqanmanta Dios kutichimuwan manchay llakiy sunquywan redes sociales niyta kicharispa qhawani huk propagandata. Congreso de Líderes Cristianos con el Pastor Oxupar en línea. Imata kay nispa ñuqa nirqani. Ñuqa uyarisaq nispa pay chayta uyarispa hinamata payqa salvacionta hap'irqa. Salvación hap'itawan pay nirqa tusuyta qallarirqa. Tusuyta qallarirqa pachi pachi nispa libre kani nispa. Chay p'unchaymanta pacha payqa qhatiwasqanchis lineapi ñuqanchista Pastor Oxuparta ñuqata huk watata. Payqa karumanta qhawasawarqayku. Paypata tiyan fundacionin Manos que Cuidan nisqa. Paypata hatun hallp'an tiyan huk edificio. Chantapis pay willawarqayku munayman ruwayta huk conveniota qankunawan nispa. Qankuna kankichis dignos runas kay instalacionnita ocupanaykichispaq nispa. Chaypi huk ceremoniata convenioman ruwarqayku. 99 wata como dato. 99 años uso gratuito. 99 watata qhasillamanta apaykachanayku tiyan ñuqaykukta. Ñuqaykupaq chay chhika wata si pachi pachi nispa nillarqaykutaq. Chay wasiman chay hatun chantapis chay zona hatun chay Acapulcopi chaypi instalasqa kasan sede Acapulcomanta. Huk killamanta director huk universidadmanta comunicakun ñuqawan. Ñuqa invitarqani payta campamento mundialman 2015 watapi. Haqay campamentopi Pastor Oxuparwan matrimonio tinkurqa Pastor Oxuparwan matrimoniowan pay tinkuspa salvacionta hap'in. Chay p'unchaymanta pacha chay hermanos hawamanta mana ñuqachismantu kanpis pero paykuna qhawasawaykupuni. Huk killamanta ñuqawan comunicakurqanku pastor conveniota ruwasun nispa. Ñuqa huk escuelata ruwachisani hatun iskay kaq pisumaña sayachisqa kasan chaypi tiyan 20 aulas. Chay cimientoqa 4 kaq pisupaq kasan chayta ocupay nispa niwarqa. 10 watata como dato hinata paypis pay warmiwan nirqa. Kunan paqarinini wawasniyman qankuna ama ima suyaychischu chay instalacionmanta. Chay instalacionqa ñuqa Misión Buenas Nuevasman haywasani. Qankunapaq herencia saqisqaykichis, pero kay inmuebleta Misión Buenas Nuevasman saqaychis nispa nisqa. Chay contrato 10 watapaq kashan qhasillamanta apaykachanapaq paypaq voluntadnin kasan haywanawaykupaq qupuyta munan definitivamente chayta Misión Buenas Nuevasman. Chayrayku ñuqayku iskay kaq wata pandemiapi cuenta qukurqani manchay beneficiasqa kayku pandemiawan. 15 inmueblesta qullqiwan qhawarisun chayta chayqa mana yachankichikchu may chhika qullqichu kasqanta. Waranqas billones kamas junus sinukama hina chay chhika qullqita Dios yanapawayku. Ñuqa qankunaman kayta niykichis. Kawsayninchispi imarayku Dios milagrosta ruwan. Chay tawa lepra unquyniyuqkuna purirqanku, lepra unquyniyuq paykuna purirqanku. Pero paykuna imaynata ninakurqanku, chay ninakusqanku Dios kusiywan uyarirqa. Imapaq kaypi kasanchis wañunanchiskama. Llaqta ukhuma yaykusun chayqa llarqhaywan wañusun, llarqhay chaypi kasqanrayku. Kaypi qhipakusun chay wañullasuntaq llarqhaywan o kay lepra unquywan. Hina tutayaykusarqaña, laqhayaykusarqaña. Ma ima suyay karqachu paykunapaq. Imatá ruwasun nispa. Paykuna entienderqanku ma ima ajllanankupaj kasqanta, jinallamanta Diospaj guian paykunaman chayarqa. Haku masisniy mayman risun nispa ninakurqanku. Chay siriospa jarankuman haku nispa. Kaypi ma ima suyaykanchu. Chay haqay ladoman rina nispa. Maynejpichus ma haku haqayman nispa. Kawsayta quwasun chay wañuchiwasun chay wañusun. Kawsayta quwasun chay kawsasun nispa ninakurqanku. Hakua nispa. Imata kasancha kay sunquqa Diospaj manchay k'acha karqa. Hinata tarirqa a tarini k'acha runata milagrosta ruwananpaj. Hinamanta paykuna risarqanku Samaria llaqtaman risaspa paykunaj purininku chay lepra unquyniyuqta purini imayna mana allinta paykuna purinkuñachu kanpis. Cojaykachaspa, wist'uykachaspa, chantapis uchkan puririspa urmanku, sayaykuchinakunku paykunakama, mana allin runa hinachu paykuna qhawakunku, mana wakichisqa hinachu qhawakunku, inútiles kanku, chantapis mana allin kanku, pero sunqunkuri sunqunkupi mana concienciayuq hina Dioswan ujlla ruwakusqa. Dios kay tawa lepra unquyniyuqta apaykachasqa hatun salvacionpaj. Chayrayku wawqi panaykunas ñuqakunan paqarin kayta predicanaypaj uj kuti kayta ñawirirqani, kayta ñawirispa chay tawa lepra unquyniyuqta ñuqa sienterqani kaypi Pablo shin, chay tawa lepra unquyniyuq ujnin kaq kashan Pablo shin, ñuqa kani ujnin kaq kay tawa lepra unquyniyuqmanta. Ashkha runas t'ukurinku allin runa wakichisqa kasqanchista, allin runa yachayniyuqta Dios apaykachanman paykunata, mana hinachu kasan. Dios mana apaykachanchu runasta allin yachayniyuqta, sumaq kaq runasta. Dios mask'an runasta pichus cuenta qukun chantapis sienten kawsayninpi ma ima suyay kasqanta, ma ima ajllay ajllanapaj kasqantaña. Amén, amén. Ajina kachun. Amores pastores, imaynataq kaypi yachachisunkichis? Mana saqra pastores kanku, mana sino allinchu kanku. Dios mask'an runasta, runasta desesperacionpi kasanku chaykunata. Mask'an runasta, paykuna sientenku cuenta qukunku ma ima ajllanankupaj kasqanta. Mana chayqa Diosllapi confiana kasqanta. Ñuqa waynasta qhawaspa wawasniyta ashkha watata ñuqa paykunata yachachiyta munarqani. Imata yachachiy munani paykunaman? Kay kawsay qhasi ch'usaq kasqanta. Wawasniy kay kawsayqa ch'usaq watas rayo hina pasarpayan. Kaypi wawqi masis panaykunas kurajkuna nichu hina qhawankichis imaynata watas pasarpayan? Rayo hina pasarpayan. Kaypi maqt'asqankuna velocidad tiempomantaqa lat'uy. Ah, ñuqa 15 watayuqña kayta munay, 20 watayuq, 18 watayuqña kayta munayman, ñuqa kuraqña kayta munayman, mana tatasniy torianawankupaj. Imaynata sientenkichis? Tiempo pasasqanta lat'u pasan, ama llakikuychischu. Tiempo pasqamanta qankuna qhawankichis tiempo usqhay pasasqanta. Wataña pasarpayan. 2023 watapi flecha hina pasarpayan tiempoqa. 2024 wata mayupillapiña kanchis. Watataña pasarpasallantaq. Hayk'a watayuq kanki? Hayk'a watayuq kanki? Qankuna chayta t'ukuriychis. Hayk'a watayuq? 50 wata qhipataña ñawpaq watas hina kasarqani. Manaña yupaytapis atinchischu. Kay kawsayqa qhasi ch'usaj. Chantapis waj yachachiy kallantaj. Runasqa llawchus kanku, mana kallpayoj. Bibliapi nin, Jehová Jehová kapunawanchisqa qallariy yachaymanta kasan. Pichus manchachikun Diosta, pichus qhawakun mana kallpayoj kasqanta, Diosta hatun hatunyachin. Diosta qhawariy chay kashan qallarini yachaymanta. Ñuqa chayta wawasniyman yachachiyta yachachini. Runasqa mana kallpayoj, wakin kuti kallpayoj qhawakuspa jinanku, pero paykunaqa mana kallpayoj kanku, débiles kanku. Ima situaciones chayamun, llakikunas chayamun kawsayninkupi, kawsayninkuqa ch'usaj, pero tiyan uj ajllay, Diosta ajllay, kawsayniyta makisninman churay, pero runas creyenku askha ajllaykunas kasqanta. Ah, mana ñuqapaq kay kawsayqa uj oportunidad, kay kawsay uj oportunidad nispa. Ñuqapata 20 30 ajllaykunas tiyan nispa burlakunku runasmanta piskunachus Diospi confianku chaykunamanta. Kunan p'unchay kay 2 kaj Reyes libromanta 7 t'aqapi yachachiwanchis. Pita Dios mask'asan? Chay tawa lepra unquyniyuq runasta hinachu? O runasta pikunachus yuyaynin chay tawa lepra unquyniyuq hinamantachu? Uyariychis. Imapaq kaypi kasanchis? Wañunanchiskama? Ah, yaykusunchis Siriuspaq kay llaqtaman yaykusun chay llarqhaywan kaypi wañusun. Qhipakusunchis chay wañullasuntaq. Imaynatá paykuna kasarqanku? Ma ima suyay paykunapaq ni ima ajllay karqachu. Mana qhawarqankuchu ni uchikitallantapis k'anchaytaqa. Sunqunku laqha kasarqa. Nima suyaywan. Ni pi paykunata nirqachu chayta sunqunkupi chayta paykuna sienterqanku tawantin ukhupi hakuwa tukuyninku entienderqanku hakuwa nispa ñawisninta churaspa siriuspa jaranku laduman hakuwa haqayman nispa haku siriuspa jaranman wañuchiwasun chay wañusun kawsayta quwasun chay kawsasun. Chay ratumanta pacha paykuna thaskirqanku paykuna hinata kawsayninta Diospaq makinman haywarqanku churarqanku haku nispa Dios chayta qhawasarqa. Ah, chay ñuqa sunquyta junt'an nispa chayta munani nispa munani. Ah, paykunaqa saqinku ñuqa diriginayta. Ah, kay kawsay kay kawsayta Diosman saqinanchis Diospaq makin paykunata apaykacharqa. Paykuna ma sienterqankuchu ni cuentatapis qukurqankuchu. Dios qallarirqa milagro ruwayta. Paykunaqa uyarichirqanku, paykuna nimatapis uyarirqankuchu, pero sirios uyarirqanku. Hallp'amanta superficie imata kay nispa ñuqallachu uyarisani, ñuqapis uyarini, ari uyarikun, hatun ejército ruido uyarikun, ashkha caballos phiñasqas kaypi purisqankuta, paykuna mancharikurqanku, maldicerqanku, Samariamanta rey qullqita pagaspa contratan soldadosta, kunan hamusanku chay soldados egipcios, heteos, hinamanta paykuna mancharisqa kasarqanku. Ma tiempo karqachu wakichikunankupaq nimatapis, hinata saqiraytawan paykuna ayqirqanku. Chay hatun salvación chayamurqa, chay tawa lepra unquyniyuq runasman, paykuna niqta Samaria llaqtaman. Pichus ñuqata niwaman pastor, ñuqa qhanta qhawayki k'acha siervota sumaq wakichisqata, siervo hatun atiyniyuqta ñuqa payman niyman, Qanqa ma riqsiwankichu nispa. Ñuqa kani uj kaq chay tawa lepra unquyniyuqmanta. Ñuqa uj runa karqani ni ima opción quedawarqachu. Ñuqa kawsayniyta Diospaq makinman churani. Ñuqapaq chay aqllaylla karqa. Hinamanta qallarini tiyayta Dios imaynata llank'an manchay hatunmanta. Kay Boliviapipis Diosqa llank'ay munan hatunmanta. Diospaq ñawisnin mask'asan runasta dignos kanankuta paykuna apaykachasqa kanankupaq Dios niqta chay runa dignas ama t'ukurichischu qankuna qhawankichis hinachu kashan. Chay gente chay runa dignaqa mana importanchu pichu pipis kachun socialmente qullqinpis mana chayqa qhawasqachu kashan. Dios pita aqllasan chay runasta pichus qhawachikun pichus cuenta qukun mana kallpa kasqanta llanthu kasqanta. Chay runata mana ima kasqanta mana Dioswan kawsayniyqa mana kanchu waj aqllay uj aqllaqllay tiyan. Kawsayniyta Diospaq makinpi churay confiaspa paypi paywan khuska purispa imataq kanqa chanta chay saruypi Dios qallarin llank'ayta ruwaspa tukuy imata allin kaqta kawsayninpi askha runas salvacionta hap'inankupaq askha runas qhawanankupaq Diospaq ruwayninta. Ñuqa kayta compartiykichis huk testimoniota askha tiyan askha testimonios pero kay último killaspi Dios imaynatachus saqiwan kunan 10 hectáreasta Veracruz llaqtapi hallp'ata quyta munawanku huk panayninchis huk panayninchispata tatan qaynawata nisqa payman. Payqa mana munasqa wawanchu karqa pero tatantaq payta qhawaspa nisqa ñuqaypata tiyan hallp'asniy chaymanta askha hallp'as tiyan chaymanta ujnin hallp'ayta ujnin hallp'aykita hallp'ayta quyta munani chaypi centro convencionalta sayarichinankupaq iglesiayki rantinapaq nispa. Hinamanta pay ñuqata parlawarqa ñuqata Veracruzman ripuni chay hallp'aman chay k'achitu kasan Veracruz llaqta chawpipi kasan. Veracruz uj llaqta turística kashan. Tiyan aeropuerto internacional chaypi tiyan playa mayusnin lagunasnin tiyan montenpis kallantaq yaku termal q'uñi yaku kallantaq manchay k'acha chay lugar kasan. Ñuqa chayman rispa gustarpayawan chayqa pero qullqi paypaq munasqan $1000 karqa mana chayqa alcancayman hinachu kasarqa. K'acha qhawarini gracias nispa ripurqani sunquypiri Dios kayniq allin sinu kaspa hinan. Chaypi centro convencional ruwananapaq latinoamericanospaq uj auditoriota 10,000 runaspaq ruway munan. Oraspa Señorman kutirirqani chayman. Kutirispa chayman tatanqa payta tatan watusqa imarayku pastor mahamunchu nispa pastor hina hina kasan nispa pay unquykusqa pay qallarin uyariyta Diospaq palabranta salvacionta hap'in niraq wañusaspa wawawan parlasqa asirispa waway nispa imataq ujnin hallp'aypi iglesiayki sayarichichun centro convencionalta mana astawan parlarqachu testamentonta ruwaspa payman askha hallp'asta qusqa tatantaq nisqa wawanman mana vendenanpaq mana chayqa donananpaq chay hallp'ata centro convencionalpaq. Mana ñuqa imatapis ruwanichu chay wiraqochi Nicolás salvacionta hap'ispa chay wawqinchis askha herenciata usinman saqin pay chanta Señor payta waqyakapun paytaq tatanpaq voluntadninman hina tatanpaq munayninman hina chay herenciasta hap'ispa payqa kunan ruwasan. Payqa mana imamanta Mana munasqa wawanchu karqa. Kunanqa manchay qhapaj payqa. Payqa bendecisqa Diosmanta kashan. Kunan payqa tramitasan chunka hectareasta Veracruz llajta chawpipi ñuqanchisman donanawaykupaq chantapis apoyayta munan chay centro central misionera México llajtamanta ruwayta munasqa. Ñuqa Bibliapi imaynatachus nin pobres hina qhapajyachispa tukuyta nin. Ensi ñuqa mana imapis kanichu ni pipis kanichu chiqatapuni. Ñuqa ni imapis kanichu, pero hinapis ñuqa Dios maytachus pusawan chaynejta rini. Ñuqapajqa ñuqapa aqllakuyniy kashan Diosllapi confiay, kawsayniyta Diosman saqey. Qankunapis kawsayniykichista Diosman Diospaj makinman churankichik chantapis Dioswan khuska purinkichik chayqa mana wakinpallatachu. Tukuy qankuna kawsayniykichispi ujninmanta tukuy imaymanamanta qhawachisonqachis kay allin kawsayta, kay hatun salvacionta bendicenqa kawsayniykichista. Amén. Kunanqa kunankama qankuna creenkichis kay chhika aqllaykunas kasqanta, kunanqa chayta choqaychis. Uj aqllaylla tiyan. Kawsayniyta Diospaj makinpi churay, Dioswan khuska puriy, Dios ruwanqa hatun obrasta kawsayniykichispi. Kunan orasunchis tukunapaj. Tata Dios, graciasta qoyku. Manchay hina pantasqa kasarqayku, manchay pantasqa kayku. Tatay, manchay ilusión kapuwayku, pero qan yachachiwayku chiqa kaqta kawsayniykupi, kawsayniykuqa mana qanwan maymapis kanchu. Kawsayniyku mana qanwan mayma kanchu, nima seguridad kanchu, fantasmaslla tiyan, fantasías, ilusiones, kawsayniykupi uj suyaylla tiyan, uj aqllaylla runasqa confianan tiyan qanpi. Kawsayninta makisniykipi saqinan tiyan, hap'inankupaq guiaykita, chay aqllaylla tiyan, chay aqllayta qan saqinki, k'acha aqllay. Tatay, bendiciy Bolivia iglesiata, bendiciy wawqi masista, Espíritu Santoyki yanapachun llikch'arinankupaq chay ilusionesmanta, chay fantasiasmanta, chay ch'awkiyasqa supaypata kasan qhawanankupaq kay chiqa kaqta, Señorpaq wajyasqanta, ima proposituwanta, imapaq wajyawayku Diospaq atiyninta may hatun kasqanta y kay creyentespaq kawsayninpi kananpaq Tata Dios ajinamanta kawsayniykupi qanpaq voluntadniyki munayniyki junt'akunanpaq kawsayniykunejta askha runas kutirimunankupaq ñanniykiman pichus kay ñanniypiña kashan chayqa kay kawsayniykuta qhawarispa contagiasqa kanankupaq munanankupaq chantapis Diosta qhatinankupaq hinamanta munayniyki junt'akunqa junt'akunanpaq reinoyki tukuynejman chayanqa tukuy kuchuman kay pachapi hinata mañayku tatanchisman orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ashkha graciasta qoykichis. Muchas gracias. Y ahora también tenemos anuncios y comunicados. Pueden permanecer. Y esta noche es última noche de Gran Seminario Bíblico. Primeramente vamos a anunciar normalmente de la iglesia. Tenemos ofrenda decidida, acordado de la iglesia, para la compra del inmueble. Esto también muy pronto Dios nos va a permitir. Por eso hay un sobre que es específico sobre verde limón, en el cual pueden depositar la ofrenda para la compra del terreno o inmueble para la iglesia en La Paz. Y esta noche, último día de Gran Seminario Bíblico en la iglesia Generación de Fuego. Y empezará a las 7 en punto. Ya, 7 en punto va a comenzar. También tenemos post seminario bíblico. Vamos a tener en la iglesia Buenas Nuevas en zona Pura Pura, en nuestra iglesia. Post seminario bíblico con el tema La bendición que viene después del perdón del pecado. De lunes a miércoles, 3 noches vamos a tener post seminario bíblico. Luego, gira de seminarios bíblicos nacional. En el mes de mayo.